Adui hoi cerai komasong pen Pini tapat langkeroi ahema mate pilar along kahumri dam. Karbia khai reng nangji karbia khai jok nangji pumathasi Pini ni phahini arni adui hoi cerai komasong pen Pini tapat langkeroi lapen Meghalaya border arian nangahumri aphan kewang. Bangso along nangkachitong dun lake advisor ke hai welcome teron convarnor ake hai borsing ti dun mai phu ake hai James Phangcho lapen tapat local atumta chitong dun si mesen pen karbiang long aduya hoi pilar along an paledam lapen labangso pilar alam ethetheni alam chingki chethan pon halapu ake hai welcome teron pen kaning j pon atengke labangso pilar lake 1972 aning kansi thirthip along e sompon lo lasi chomanga tumke amithanga hawarpu kachipuke aronavi puta ningjepon lapusona duya hoy kachihumri ponthe kapot tapada rong gangbura lapen rongara tumta ansose kachisong kardom pajirdon news tech report Karbianglong 24/7 news nilitum la Meghalaya pen Assam kenang sot ke blok 2 bangsa border ahoy adoi putha kai de kachikormar kachibong saya putha kapang sam dia phan sinilitum aphan kam klem bom lo non pen chot kali ha 1985 ni kan mandani litum klem lo 97 ni kan litum klem bom lo sokar pen ni thana mu apen non chief and take policy long le phelang achipisero jipu Assam government la pen Meghalaya government at secretary da phi bangsa Pini tumat halo la bangsa abudia bang lage budi kangli karja the phan karbiang lora phan hingoda ka budia porse kham khedun langi pusine litum kedam kam me chiklo daglang him phia long litum bang pharu si bagdu bokon blok 2 la songja po chikrong tu thek mi chodem chora tum chipang rum sine litum ahoy cherai koma mei pun litum sengel hal bangsa ni penelitum sarkar phan memorandum pinpora lukipi asa Amerika Bianglong CM panelitum lamklar ke hang pendang lok along meeting main meeting pidulam lo la pen puthak nelitum sarkarang bong cheng wai tari krep 3 June chiklo upong silong ta junong lo penare silada khandulong ta itu dun lo penelitum marap dun thiblo podun thiblo je itu me punpor long ta simisar panda puthiblo la panda sipi ser kam lo ta puthiblo reno komiti ang luta je Meghalaya pen Karbiang longang bong ke border alam ke kachibohong abi athmal ke 1951 aning kan boundary commission atum a recommendation ateng se bana flak elo nang thak elo bangsa aputhak ke hinhina sarkar se kroilo pen aku 1969 aning kan ta aku bangsa lampi thir thulo Meghalaya autonomous kelong aning kan ta 1972 aning kan ta Meghalaya full flag seperti kelong huta bangsa lampi thir ta rasi bangsa lam ke chibohong abelo de panda thupen ke hela 1971 51 69 71 ka pithir tang ating othi protang ke border ke problem abelo henel tumne ki dugo bang lalo je ha Meghalaya penat iha katro kadugo be kali iha MP MLA minister ki man kang tum kada Karbiang long ki du punar korte du manang chong thoi po je blok 2 le ka phang le yan tia long le la posili non Meghalaya lam thunang po non lison phai lo tang te lig Meghalaya sidun long po pulai ka chong thoi aning thepi bom posi dak ki du bom punar korte do takro dun bom sela ya lam ke klang chok helo lam dak boraram bok ka su dak ki do bang lalo halaku ya ka vested interest having political ambitions atum se bangsa issue ke tumang bong punar tumang bong kai teng thotsa la por se ka dak su dak to bong do lo hinia bang ke blok 2 dak khanduli chakali tapat chakali la koro chakali atum aphan kelang pangkret he o sarkar pen Karbianglong sarkar pen Assam sarkar pen isik klardak ang thike pulonang non amreng
ningkan pokep suselo kheroni penha ningkan kilometer pokep adda ka hilwa tuar adda selam thekhe hamren district headquarter pen ladakh border ke wage tuar lonta semat me thekhe logo chinthong amriki da amya tuar amenai pen lilia tuar lonta helam thekhe pen kapre dupi lo dakelang pangkre la posera ratum dak ahoy adu ki du ara ratum punar korte dumpunon tarbi dumpunon aning ki bi aning ka samse la pen sarkar phran ki the ka vere dekok la porsi la ta isi alam lo la sinili tum ahoy chrai kom amme ya hin pen tum karbi ang lo autonomous council turiram ronghang ka hai phaneli tum chuningri park piglo la blogon block 2 particularly kala chehodai lok problem la sumang ben che ya hoi lok bangso area kapacing tho dia phan kapo unuti da dia phan ba council pen la border chairman pu pichor bang chokche border chairman pu po gari humpilo sukupha tangka ar den thangta be chokche si blogon block 2 of farman wet la border farman wet council pen special budgetary allocation bang helam po chairman contract se ahoy doyak bo area angkang bo alang development akam ke antiria pha an pulodang te lana klem jam lo pulodang tara tumta mithang longri mithang adet pu baru ka thigi la pen ngi thera di po la pen mithang long le philang ta chera pa lai ri tumpini ladak kisung phowek area le tum wang lo la penali tum jitu memorandum long kipu hala kene dokumen lo ke pho bang shooting sedak tum physical verification wang lo bang shooting se dulo bang shooting se dulo ala bang shooting se duthib lang ko da pulo boundary description Umjam river to the mouth of the umlet and up the umlet following the Jawai subdivision boundary to Umkhen river. Thence down the Umkhen river to the mouth of Unsunam about 2 miles southeast of Jinkahulu. Thence up the spur to the south of this stream to the source of Amreng. Thence in a southeasterly direction to the source of Umsati and down the